An player ni dang zani pa an lo ṭhuoi khawm khan game spirit an nei a. A play dan khawm an thiem a, vawisun khawm hin game spirit nei taka ruihai succeed. Tuta hi final FCI le RPCI a nih. Pathum ni an ngen mal mal a nih. Nine Hotel Tawpawl. Vawisun hin prize hlep mal mal a inkhawl ei ni naw a, insukhlum ei ni a. Kan insit takin players hai kha ei khawtlang a mawina ding chu nangni kuta innghat a nih a, vawisuna ei sports khawm hi nangni in thaw ṭha naw a, thil a duh a dam chun kha kha ei mawphurna seng a nih ti hre ngei ta, chuleiin players hai kha game spirit nei takin ei hrat naw khawma a hrat dan thiem ei ta, ei hrat khawma a lawm dan thiem ei ta, ei ti ta ang khan veng hmun khat pansak pantlanga um ei nia, Tairintui hai nia, chuleiin chun tukhawm an suknat zawng khan chu inhmel lo dingin players hai ei zuk inngen mawl mawl a nih. Referee khawm ni sien la, linesman khawm ni sien la, tukhawm professional ei um naw a, ei field a zir naw bawk le, thaw suol pal khawm lo um thei ngai a nia. Chuleiin chun official a ei hmang hai kha an lo thaw suol pal a ni khawma, ṭawngbau ṭha naw a ṭawng lo dingin players hai ei zuk infiel mawl mawl a nih. Games a fe mek a, tuhin an inhne tawk hle a nih. Mipui a khek dingin lawm a nih aw. RPC lo. Ei va ma khek ding. Ei va re chep chep naw. A games ei lut vawng ni a ti. Insukut a lo. Ko lo din thaw ro. RPC North an thokin free kick an hmu a. Mawi deu a lut ei beisei a nih. Tawa ti aw. Tlangval Josia. Umpire, umpire, keeper. A nasa reng a na hu. A zie naw thei de aw. Hu. Zani khawm a nasa reng. Aw. Thaw thei din. A teu de aw, het naw sien chu goal a tih. Tu chena in Sen hai hi FCI. A tu tu ding khawm. Chun a rap ding khawm in hai hi RPC North a nih. Kan khek thei ta naw vang a nih. A game a hin kan lut deu vawng ni tang a de. Tuta match fe lai mek hi last second match an ta a. Last match dingin Junior Boys Mission Veng versus Muolveng an ni ding a nih. Ei, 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 ei. Mu ro, mu ro, mu ro. Mu ro, mu ro. La mu ro, la mu ro. Tui o pero. An tet tua ni. A kha kan naw an tet kha. A hen. Vawizan annual meet program ei hmang ding a nih a, a hmun tak khawm chu la zuk sukfel a ni chuong naw a. Community hall ei nei a, ei community hall-a vawikhat bek chin khawm ei tiu ti ngaidan dam tieng a, amiruokchu chu khawm chu ei la zuk sukfel chuong naw a. Program ei hmang rengin open air le open air a naw hin chu ei hlasak thiemhai khawm an role hi a dang a. Open air-a ei thaw khan ei hlasak thiemhai role mawi tak tak hai kha a mawi zo ngai naw. Le tuhin UFCI khawpui Iran tuhin tlangval Lalramlien goal mawi takin a hung score a, a mawi vang vang hle a nih. Tlangval Lalramlien. Unau RPC North B hai in thiem naw bik a ni chuong naw ni aw. A tu tu khawm inkhel a mawi. An dala goal an thun nasa tina ni kha, in tha inthla naw inla. Oi, linesman. Peso, eu pak ta lo ni. Foul, foul, foul. Oi, Peso ha. Luka! Eh, Lalneisung! Voi khat in bei pop pop ta. Sunga! Ah, Lalneisung i ke maw? Khe khe ro. Pui, dan ma khe khe ro. Chau thei naw. Dan ma chu bai kan khe chu na chu. A goal chung zung zung na. Oh. Goal. Kiwa, line, line, line. Ba, pila kha, pila. Es. Kal thaw tul lo a, oh. A va up nasa de. Offside a pe thei nghal a ni maw? Pathum a ni maw na? An tam le ni kha tak kha. Hmu naw ding ni. Ei, hmu Ei lo ngaituo naw chun chu ei theinghil nuom el. Ei he. Am kha kha insang ta lo. Lalneisung a ni mana ben. A helmet. A van rul thap thap de. Hen, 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 hen. A ben hlak met a nih. Zawng ta. Hneng hneng a. Um a ni lai hin. Lekha mawi pe rawh. I lei thaw, i lei thaw. Peng har, peng har. Out ding ha. Tui chu pe ro le.